Jafnar greiðslur eru þannig að greiðslan af láninu, mánaðagreiðslan, hún er alltaf svo sama. Þannig að greiðsluröðin hún helst bara svona allan tíman, en fyrsta greiðslan, mjög lítið hlutfall af henni fer í greiðslu á höfuðstólnum og mjög hátt hlutfall af henni fer í greiðslu á vöxtum. Mjög hátt hlutfall. En eftir því sem að greiðslunum vindur fram og nær líður að lokum á svo láni, þá hækkar hlutfallið sem þú borgar á höfuðstólnum og lækkar hlutfallið sem þú borgar í vexti. Og þegar upp er staðið, þessi síðasta greiðslan, hún er nánast bara höfuðstól og ekki vextir. Og greiðslan hefur haldist úr sama allan greiðslu tíman. En ef þú ert að borga jafnar afborganir, að þá borgar alltaf sömu upphæðina af höfuðstólnum, en fyrsta greiðslan er með mjög hárri vaxtabyrði, með hátt hlutfall af henni vextir, en vextirnir fara síðan lækkandi eftir því sem að líður á lánstímann. Og síðasta greiðslan er síðan, eins og hinn lánu, nánast bara afborgun af höfuðstól, en hún er langlægsta greiðslan af greiðslunum af láninu.